Hola, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Soy Dimonchi aquí en Fuchila Top y hoy te voy a enseñar a cómo descargar efectos de sonido y hasta listas de reproducción de una forma fácil, rápida y gratis. Lo primero que tienes que hacer es, en este mismo video, te vas a sacar la pestaña donde dice más y ingresas a nuestro grupo de Telegram donde encontrarás el programa o la aplicación. Le das un clic y si tienes Telegram instalado, pues le das aquí donde dice ver en Telegram. Le dices abrir y te va a abrir la aplicación de Telegram ya directamente en el canal. Aquí en este canal pues encontrarás todos los videos de Fuchila Top, ¿no? Y debajo de cada video encontrarás el archivo que ofrezco. Recuerden que en todos mis videos regalo algo, como es este caso. Entonces publico el video que tú estás viendo y debajo el archivo. Así encontrarán este programa. Luego que descargues el programa harás lo siguiente: desactivarás tu antivirus, porque muchas veces los antivirus detectan el archivo patch para patchar el programa como si fuera un virus o una amenaza, por lo que debes desactivarlo. Te vas aquí a los tres puntitos y en caso de que tenga el antivirus por defecto que trae Windows, le das aquí y luego te vas por aquí, por este lado donde dice protección contra antivirus y amenazas. Luego te vas aquí a administrar la configuración y desactiva por acá esta parte. Le dices que sí y lo dejas minimizado por ahí para que luego de la instalación pues vuelvas y lo actives. Bien, entonces descomprimes el archivo, lo abres, doble clic en este archivo que dice setup, doble clic, luego le das siguiente hasta terminar. Normal, yo no lo hago porque ya lo hice. Entonces la carpeta patch descomprime este archivo que está aquí y este resultado lo copias, clic derecho, copiar, y te vas a la carpeta donde se instaló el programa. La abres, pegas el archivo aquí y luego que lo pegues simplemente das clic derecho, aquí clic derecho, ejecutar como administrador, le dices que sí y le das aquí donde dice patch. Entonces aquí verás que dice patch done o listo. Cierras el patch y ya lo tienes completado, full, con todas las características. Si por ejemplo quieres descargar una sola o una lista de reproducción, abres primero el programa, luego que lo instalaste, lo voy a abrir por aquí y lo tenemos por aquí. Puedes minimizarlo y ya. Busca la lista de reproducción o marcas acá en filtros, por ejemplo en este caso playlist. Todo lo que te aparecerá son listas de reproducción. Fíjate que dice 32, 23 y así. Clic derecho, copiar vínculo. Inmediatamente te saldrá esta opción aquí y esta ventana donde te marca todos los clips que hay en esta lista de reproducción. Entonces tú puedes o seleccionarlos todos acá o seleccionar los que desees. Ya luego que lo tengas seleccionado, puedes elegir dónde guardar, dónde quieres que caigan. Por ejemplo, puedes seleccionar aquí, decirle aquí en mi música y crear una nueva carpeta. Le das OK, seleccionar esa carpeta, le das a aceptar y ya cambió donde va a descargar. En este caso yo voy a descargar unas cuantas y después que tenga mi selección pues simplemente le doy aquí a descargar. También aquí tiene la opción para tú descargar en otros formatos de audio como WAV, ACC o M4A, y aquí también tú puedes elegir a qué calidad tú quieres descargarla. Por lo regular los MP3 tienen calidad de 128, es lo normal, pero hay otras calidades. Le doy a descargar y empezará el proceso. En caso de que te aparezca esto, pues tú le dices permitir acceso y esto te lo pedirá una sola vez. Ya como verás aquí el estatus ya empieza a descargar todo.
Hay algunos que pueden darte un problema, y es este error de que el video está publicado como privado, por lo que no te va a dejar descargar ese audio. Por lo demás, todos sí se descargan y de una forma super mega rápido, como puedes ver. Ya él terminó de descargarle todas los clips que yo le puse. Para ubicarlo, pues te posicionas en la carpeta que elegiste o simplemente le das aquí mostrar en carpeta y ya ahí te aparece la carpeta con todos los audios. Gracias por ver este video. Recuerda que puedes dar like, puedes comentar si te funcionó y puedes aportar a este canal en mi PayPal que está en la descripción. Si quieres algo más, pues léelo en los comentarios o en nuestro grupo de Telegram y yo estaré asistiéndote y complaciendo tus peticiones. Yo soy Dimoncha aquí en Fuchilatop. Hasta la próxima. Bye bye.